Sobat Fenomena, video kali ini mengulas tentang api abadi di dalam air terjun. Biasanya api akan mati kalau kena air. Tapi beda dengan api abadi di dalam air terjun yang terletak di New York, Amerika ini. Walaupun cuaca dingin banjir, tidak pernah padam sampai detik ini. Air terjun tersebut sudah ada 400 juta tahun yang lalu. Ketinggian api mencapai 20 cm. Mungkin sekian ulasan tentang api abadi di dalam air terjun. Semoga bermanfaat. Terima kasih.